Den Kuschelbär gäge Kolike. Es Gschichtli vo de Tanja Alexa Holzer, produziert Wortfeger Media us de Mitmachserie Gib mir fünf. De Bernie hat es Problem gha, ganzes grosses. Er isch nämli überhaupt kein Fründ vo Wiehnachte gsi und scho gar nöd vom verehrte Christkind. Immer dann, wenn er s Wort Christkind g'hört oder denkt hat, dann hat sich sin Mage zsämmezoge und er hat furchtbari Chrämpf übercho. Das sind Kolike, hat der Kinderarzt festgstellt. Rätselhaft isch nur gsi, dass de Bernie eigentlich z'alt für Kleinkindkolike gsi isch. Denn er isch doch scho 6 gsi. Si Schwösterli, wo im richtige Kolikealter gsi wär, hat stattdesse ruhig, friedlich und selig im Stubewage pfuset. De Arzt hat bim Bernie au süsch kei Ursach für die Magechrämpf chönne feststelle. Für de Bernie isch also klar gsi: S Christkind isch schuld a sine Schmerze. Mittlerwile hat scho sehr gwienachtet. S Christkind isch mehrfach am Tag über de Radio in d'Wohnzimmer gschwebt. Oh je, genau das hat für de Bernie unaufhörliche Chrämpf bedütet. Weder der Arzt noch d'Medizin hat ihm chönne helfe. Au de spezielle Chrütertee, liebevoll vo de Mutter g'kochet, hat nüt bracht. Was jetzt? I einere Nacht hat de Bernie es wundersams Märli träumt von einem Kuschelbär, wo magische Kräfte geha hat und sich so in alles hat können verwandeln, wo er hat welle. Wo de Bernie am Morgen aufgewacht ist, hat er eine Idee gehabt. Er hat sich aus dem Stubenwagen von seiner Schwester, der Kuschelbär, gstibitzt und hat ihn angefangen beschwören. Du bist mis neue Christkind. Immer dann, wenn irgendwo das Wort Christkind gebraucht wird, höre ich stattdessen Kuschelbär. 3 ganze Nächte lang hat der Bernie sehr intensiv die Beschwörung vor sich hingemurmelt. Er hat dazu sogar ein kleines Teelicht von seiner Mutter geschmuckt. Denn er hat gehört, dass echte Magie im Kerzenlicht funktioniert. Du bist mis neue Christkind, hat der Bernie unaufhörlich gemurmelt. Tatsächlich hat der Kuschelbär nach 3 Tagen um den pelzigen Kopf angefangen leuchten. Hui, ein Bär ist ein Heiligenschein gewachsen. Du bist mis Christkind, hat der Bernie ihn weiterhin beschworen. Und mit jeder Wiederholung hat sich der Bernie weniger um seine Kolikenschmerzen gekümmert und dafür hat der Kuschelbär immer mehr angefangen leuchten. Die Magie hat funktioniert. In der 4. Nacht ist der Bernie wirklich von seinem Leid geheilt gsi. Seine Familie hat nicht schlecht gestaunet über den leuchtenden Bär. Seit dieser magischen Nacht hat's für den Bernie nie mehr ein Christkind gegeben. Von dann an hat er einen Kuschelbär gehabt, wo ihm zu jeder Weihnacht ein Geschenkli gebracht hat. Die Familie von Bernie hat dafür jedes Jahr wieder über den leuchtenden Bär und den gesunden Bub gestaunet. Das Geschichtli habe ich geschrieben nach den 5 vorgegebenen Worten von der Louise, wo geheissen haben Christkind, Kuschelbär, Märli, Stubenwagen, Kolike. Tschüss und bis gleich.